İyi Allah aşkına. Sen ne yapıyorsun? Minbere bütün mevzularını da anlayınlar. Tam, tam şu karşıdaki yeşilli yer var ya baba. Bırak kubbenin içi görebiliyor musun? Selamlama yeri. Burası selamlama yerinin bir işi. O içeriye aldıkları yer var ya. Caminin içi. Yandan çekiyorum. Ben şu an türbenin olduğu yerdeyim. Caminin içi. Şu karşı taraf falan var ya. Orası işte başlanan yer. Ben içindeyim şu an. O cennet bahçesi denilen yerin yanındayım. Şu karşı taraf falan hocaların müezzinin bulunduğu alan işte. Namaz online. Müezzinlik. İç tarafta işte yani. Müezzinlik. İmamın namaz kıldırdığı yerde ön taraf. Şurası da minber müezzinliğin ön tarafı. Bu ön tarafta. O kıldırdıkları yere şey lazım. नजर आ जाएगा निशानी निकली हुई है। सुभान अल्लाह। तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे करम क्या। रियाजुल जन्नत शरीफ के अंदर लोग आ रहे हैं। सुभान सामने जरिए ऐसा साहब सुबह कबूतर सुभान अल्लाह पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब करते सुभान अल्लाह।